Be small thing o. Ah! To arrest armed robber no easy o. You read there. If dem even call me again now, eh, I dey put people no 5,000 naira. E too small. No, dem no gree pay. Because no be better armed robber I wan catch o. Come go die because of gun, dem go kill my hustle like that. Eh? But mother, sister give money. No, I go even bring am come 2,000 naira because na those thief wey dey carry fish or neighbor now carry each other slippers. Okay, I no put neighbor carry each other slipper. Aye, no easy o. Any man wey no get job for this country don die. I dey tell people. You very smart. I go do am well. Make people see more. Make dem see my number well well. Make dem dey call. They need to call me. Hello, Officer Paddy Paddy. Abeg, I just see your number online. Abeg, thief dey my house. Thief, thief, abeg, abeg. They carry, okay, they don carry gun, knife. Number 2 Omoruyi Street. Number 2 Anthony Yamu Street. Abeg, just come. No, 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 only one person. Na knife. No, e no hold gun. No, na only knife e hold come. Abeg, I dey wait for you. Abeg, abeg. Eh, I dey come. But you hold my money, 2,000 naira, na dey carry. Ah, I go even top am join. I go top am for you. No worry, I go top the money for you. Abeg, just dey come o. Abeg, abeg. Come, I will get am down. Nana, I will get it down. Yes. Number 2, knife. I for ask am whether I carry gun o. No, say knife. I also say another one dey there, na only one. I don get am. You don get am. I don get am. God. I get am now. What? My landlord. Chai! Your landlord? Na my landlord be this now. Criminal now. Na my landlord be this now. Wetin you do, Officer Paddy Paddy? Na my landlord be this. Eh, no, Captain Paddy Paddy, wetin you do? This man na landlord. Na my landlord be this. Hey, wetin you do? Chai! Okay, see, see. No, leave the money, see am.